Aijja onarár muúntu Akken Tassengar 1 lombor video loi házir óiyi. Acá gorí onará video cúru tólite céc foijjonto saiba buli. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, añí bála así, acá gorí onará bála asón. Tóile añára aijja sobok cúru gorí. Añára aijja sobok saiyum samiyana, taya tasseku, taya nesse, taya nesse ti saiyum. Samiyana taya tasseku mazé, Akken Tassengar mazé, neya asímpiya kimiya zagat tok fare dahá bode lekin okkol. Te neya go faibo de zaga ziyan asé iyanore, neya asímpiya kintu tumbi piyolo yare, zagar tok fare dahá bode lekin okkol estemal gorí añára hoi fariyo. Tóile ekkán zaiya diye nisottú añára zaiya gán sai. Ére zaiya diye de ére foila cúrur mazé, ye te ki, yar nise cúrur mazé, cimiyau, yar nise cúrur mazé, neya asímpiya ki. Tóile ye te ki ziba hoiye, ye te ki mane gonare hoódde. Gona hoile héngole ti, ni, tun, le, nga. Ek, dui, tin, sair, ziba hoiye ibare hoódde ye te ki. Acimiyau ki? Acimiyau hoódde barore hoódde. Ekbar, duibar, tinbar. For example, añára nomás fori, ek ottó, dui ottó, tin ottó. Mane eilla fañs ottó nomás fori tóile nomás nga cin, fañs bar fori. Tóile eilla bar ziba asé ibare, te cin, na cin, tun cin, le cin, nga cin, en hoiyóre añára estemal gorí fari. Tóile areggúa nisottú ziba di boille, neya asímpiya ki, zagar tok fare dahaibo de ki okkol. Tóile patamma, duriya, tariya, sedura, insimma. Tóile ek lombor, dui lombor, tin lombor, sair lombor, iba ya tok fare dahá. Dóro, fuaggúa ek kelas, ek kelas óile híyan ekkán ki tobka, zagar tobka, hoito hoddúrot zai foicce. Yáto dui kelas, tin kelas, sair kelas, erimma ziba niki tobka asé, ene ibare dahaibo de, iba óilde neya asímpiya ki. Ar nisottú sai. Sabui poma, titti ngalung, tinta de, tibilor uore, gula, gula gala howá fañssó tuli raikké. Gula raikké de howá fañssó. Tóile fañs dhoilla gula raikké de híinore añára sai, nisottú sai. Tibilor mazé fañs dhoilla dahá zar, ene beba de yabar mazé sai. Tóile eçattú beba óile ban said, ban saidottú enac cúru óile de enac loiyóre, baade eggúa seggula dahá zar, baade angur, baade kola, baade tormus. Tóile zodi añára yabattú cúru gorí, den saidottú cúru goille, kiyottú cúru ó? Tormusottú cúru. Yar fore kela, yar fore angur, yar fore apel, yar fore ki? Enac. Sai tóile añára befaga yettu, befaga yettu. Añára zodi ban saidottú zodi goni zaidde óile, mane enac foijjé de patamma ek lomborot foijjé. Tóile dui lomborot foijjé de apel, tin lomborot foijjé de ki? Angur, sair lomboror mazé kola, fañs lomboror mazé ki foijjé? Tormus foijjé. Tóile añára yabaga yettu, zodi añára giyan saidottú goni zaidde óile, foila cúrur mazé foijjé de tormus, patamma, duriyar mazé foijjé de kola, tariyar mazé foijjé de angur, sedurat foijjé de apel, insimmat foijjé de enac. Tóile ibar mazé eggúa añára kiyóre buzí faijjí? Tobkare buzí faijjí. Aró nisottú diye hín saile añára aró buzí faijjí, nisottú sai. Number 3 mazé hoódde, titti de go belo neya chata dele. E gula gala ziín ehón añára saiyí híinore hondilla gorí hon zagat honnore raikké de yíanore saiyí. Tentiga bebaga yettu. Apel ziba asé híbare zodi añára ban saidottú goni dóile íba ho lomborot foijjé? En hoile ze enac baade ki foijjé? Apel, apel ziba asé íba foijjé. Tóile íba ho lomborot foijjé? Dui lomborot. Kiyá ban saidottú goni zaile dui lomborot. Tóile duriya neya ma cire. Íba asé de hon zagar mazé? Dui lombor zagat asé. Tóile eçe arekkán diyé de yían sai. Tentiga yabaga yettu. Ziba niki apel asé híba zodi añára den saidottú zodi goni zaidde óile ho lomborot foijjé sai. Mane den saidottú goni zaidde óile sedurat foijjé. Tóile sedura neya ma cire. Íba sair lombor zagar mazé asé. Areggúa nisottú diye, nisottú yían foijjé, number 3 mazé de, titti de ye te neya go, neya asímpiya kine piyoba. Ziín gula gala okkol asé híinor, asé de ziyán zaga asé zaga híyanore, yíanor zaga tobkare añára hoiyum. Sai tóile, neme kaji mazé, ngettiyótiga yabaga yettu, gole neya, ne bebaga yettu, gole neya ma cire. Zibá kala asé, kala híbaré zodi añára den saidottú goni zaidde óile dui lombórot foijjé. Tóile gúalla ki óibo? Dudiya. Zodi añára íba ban saidottú goni zaidde óile sair lombórot foijjé. Tóile gúalla ki óibo? Seddoda. Tóile añára နံပါတ် 1 hoisé. နံပါတ် 1 mazé စပါးသီးက ညာဘက်ကရေထည့်ရင် ခွက်လေးနေရာနဲ့ ဘယ်ဘက်ကရေထည့်ရင် ခွက်လေးနေရာမှာရှိတယ်။ Zibá angur asé, angur híba añára den saidottú goni zaidde óile gúalla zagar mazé foijjé, zodi ban saidottú goni zaidde óile gúalla zagat foijjé. Tóile zibá angur asé híba añára zodi ban saidottú goni zaidde óile ódede tin lombór zagat foijjé, den saidottú goni zaidde óile ódede tin lombórot foijjé. Tóile gúalla dine mazé ki óibo? တတိယ óibo. တတိယနေရာမှာပဲ asé. Acá gorí añára စာမျက်နှာ 119 buzí faijjó. Sai tóile añára စာမျက်နှာ 120 mazé sai. နံပါတ် 2. ပုံထဲမှာ တိရစ္ဆာန်ငါးကောင်ရှိတယ်။ Eçé sóbir mazé januar asé de fañssúa. Sai tóile añára januar foila cúrur mazé ban saidottú ki asé? Faik asé. Yárfore bilai, yárfore kuñir, yárfore cúor, yárfore lastottú goru. Tóile añára den saidottú goni zaile foila cúrut goru foijjé, yárfore cúor, yárfore kuñir, yárfore bilai, ebe lastottú foijjé de faik. Sai tóile añára နံပါတ် 1 fori sai. ညာဘက်ကရေထည့်ရင် ဒုတိယနေရာမှာရှိတဲ့တိရစ္ဆာန်ကို ဝိုင်းပါ။ Den saidottú goni zaidde óile goniyóre añára dui lombór zagar mazé ze januar gúa foijjé, januar híbaré gul gorí do. Tóile añára den saidottú foila cúrut ki foijjé? Goru foijjé. Tóile dui lombór ki foijjé? Cúor. Cúor zibá asé híbaré añára left loiyóre gul gorí diyum. နံပါတ် 1 hoisé. ဘယ်ဘက်ကရေထည့်ရင် ပထမနေရာမှာရှိတဲ့တိရစ္ဆာန်ကို ဝိုင်းပါ။ Ban saidottú goni zaidde óile, gonidde óile ek lombór zagar mazé foijjé de januar zibá asé híbaré gul gorí do. Tóile ek lombór mazé ki foijjé? Faik. Tóile zibá engge foijjé faik híbaré añára left loi gul gorí diyum. နံပါတ် 9. ကြောင်ရဲ့နေရာကို နည်းနှစ်နည်းနဲ့ ဖြည့်ပါ။ Bilair ziyán zaga foijjé, yíanoré dui torika loiyóre ki goró añára? Hó. Tóile bilai zibá foijjé íbar mazé dui torika loi hoilé, foila cúrur mazé añára zodi, mane, ban saidottú goni zaidde óile bilai hoóde íba dui lombór zagat foijjé. Zodi añára den saidottú zodi goni aidde óile bilai hoóde íba sair lombór zagat foijjé. En hoiyóre añára hoi fari. Zodi añára yíanoré sale hoitó sailé, ဘယ်ဘက်မှာ ဒုတိယနေရာ, tóile ညာဘက်မှာ စတုတ္ထနေရာမှာရှိတယ်။ Sai tóile añára နံပါတ် 3 sai, nisottú. ကားငါးစီးတန်းစီထားတယ်။ Mane fañssán gariré cúr gorí raikké. Só nisottú fañssán gariré cúr gorí raikké. Eçé ရှေ့ဘက် de နောက်ဘက် de, fisottú de muúntu. Tóile garir muúntu foila cúrut honán foijjé, muúntu foijjé de asmani horam, ki asmani rangor ziyán asé híyan foijjé. Yárfore foijjé de holidde kalar gán. Yárfore foijjé de tin lombórot foijjé de asmani, dusomikká asmani rong ziyán asé híyan. Yárfore dusomikká ailla foijjé, yárfore be ailla foijjé. Sai tóile añára eçé sual diyé de, sual añára pray gorí. နံပါတ် 1 mazé hoódde, ရှေ့ဘက်ကရေထည့်ရင် တတိယနေရာမှာရှိတဲ့ ကားကို ဝိုင်းပါ။ Muúntu goni zaiyóre tin lombór mazé foijjé de gari ziyán asé yíanoré gul gorí de. Foila cúrur ရှေ့ဘက် ziyán asé híyan goniyum, híyan fora ulidde gán foijjé, ulidde gánor fore ziyán asmani kalaror ziyán dusomikká asé híyan foijjé tin lombór. Tóile híyanoré añára ki gorí diyum, left loi gul gorí diyum. နံပါတ် 2 hoisé. နံပါတ် 2 mazé, နောက်ဘက်ကရေထည့်ရင် ပဉ္စမနေရာမှာရှိတဲ့ ကားကို ဝိုင်းပါ။ Fisottú goni aidde óile fañs lombórot foijjé de gari ziyán asé híyanoré añára woin gorí do. Tóile foila cúrur ziyán háila asé híyanottú loi goni. Ekkán, duiyán, tinnán, sairgán, fañssán. Tóile fañs lombóror mazé beci beci ziyán niki asmani kalaror asé, hora asmani kalaror, ei híyanoré ki gorí diyum? Woin gorí diyum. Tóile နံပါတ် 9 asé, နံပါတ် 9 mazé လိမ္မော်ရောင်ကားရဲ့ နေရာကို နည်းနှစ်နည်းနဲ့ ဖြည့်ပါ။ Kamla rongor zibá niki gari asé, gari híyanoré dui torika loiyóre hoó. Tóile yían ziyán kamla rongor asé, híyanoré zodi añára muúntu goni zaidde óile híyan dui lombórot foijjé. Zodi añára zodi fisottú goni aidde óile híyan sair lombórot foijjé. Tóile ရှေ့ဘက်မှာ ဒုတိယ, နောက်ဘက်မှာ စတုတ္ထနေရာမှာရှိတယ်။ Sai tóile añára နံပါတ် 4 sai. နံပါတ် 4 mazé ကွက်လပ်ထဲမှာ ရှိရမယ့် အကြိမ်မြောက်ကိန်းတွေကို ရေးပါ။ Guallor mazé asé de အကြိမ်မြောက်ကိန်း ziín asé híinoré lekó. Tóile guallor mazé အကြိမ်မြောက်ကိန်း ítara lekí diyé, éilla gorí ziín ar gualle laikké híinor mazé añára yó lekíyum. Íba óilde insa. Acá gorí añára samiyana taya nessé buzít faijjó. Tóile añára samiyana taya nessé tí saiyum. Taya nessé tí mazé nemmé. Kelle 5ယောက်တန်းစီတိုင်နေကြတယ်။ Fañssúa fua uzu cúr goríyeré bua goráiye. Tóile eçé beba de yaba de. Beba óile ban side, yaba óile den side. Ín nessé kañzi sai. Nemmé kañzi mazé ဘယ်ဘက်ကလူ လေးယောက်ကို ဝိုင်းပါ။ Ban side ottu añára sairgúa fua ziín asé, sair zonoré ki gorí diyum? Gul gorí diyum. Foila cúru sair zonoré ki gorí diyum? Ban side ottu goniyeré gul gorí diyum. Yárfore kafi sai. ဘယ်ဘက်ကရေတွက်ရင် စတုတ္ထနေရာမှာရှိတဲ့လူကို ဝိုင်းပါ။ Ban side ottu goniyeré sair lombóror fua zibá asé, íbaré gul gorí diyum. Tóile ban side ottu goni zaiyeré sair lombóror mazé zibá foijjé, ítare wain gorí diyum, letting cíl. Sa ekkán lekí diyum, mazottu híyan nam fori sai. လူ လေးယောက်ဆိုတာနဲ့ စတုတ္ထနေရာမှာရှိတဲ့လူဆိုတာ မတူဘူး၊ သတိထားပါ။ Eçé manúic sair zon hoiyé dé, sair zon loiyóre, abar sair lombór zaga hoiyé dé híyan loiyóre ek dhoilla no. Híyan añárattu matát raká foribó. Manúic sair zon foijjonto hoilé yá ekkán hotá, abar sair lombór hoilé yá ekkán hotá. Tóile eçé bec hom. Tóile sair lombór cúdu ezzon óibo, zodi sair zon foijjonto en hoilé sair zon beggúnoré wain gorí diya foribó. Zodi sair lombór hoiyé dé óile cúdu sair lombór ze foijjé taré wain gorí dile óigiyoi. Yían buzí loigiyoi. Tóile nessé sai, ဘယ်ဘက်ကလူ လေးယောက်. Tóile ban side ottu manúic sair zon hén hoiyé. Tóile sair zon óile añára sair zonoré wain gorí dile céc. Nessé sai, ဘယ်ဘက်ကရေတွက်ရင် စတုတ္ထနေရာမှာရှိတဲ့လူ. Tóile añára ban side ottu zaiyeré goniyeré sair lombórot foijjé dé manúic zibá asé, híba en goilé ezzon. Yíanoré buzáiye. Tóile añára nemmé ngá sai. Nemmé ngá mazé, ညာဘက်ကပုံတွေကိုသုံးပြီး မေးခွန်းတွေဖြေပါ။ Den side ottu añára sóbi ókkol diyé dé híinoré estemal gorí, ziín sual diyé sual híinoré juab do. Sai tóile añára den side ottu manúic ókkol cúr cúr gorí bua gorá diyé, íin sóbi híin saiyeré añára juab diyum. Sualor juab diyum. Sai nemmé kañzi mazé, ဘယ်ဘက်ကလူ နှစ်ယောက်ကို ဝိုင်းပါ။ Ban side ottu mane duwá maincóre ki gorí do? Wain gorí do. Tóile añára ban side ottu foila cúru duwá maincóre ki diyum? Wain gorí diyum. Nemmé kafi sai. ဘယ်ဘက်ကရေတွက်ရင် ဒုတိယနေရာမှာရှိတဲ့လူကို ဝိုင်းပါ။ Ótoba ban side ottu goni zaiyeré dui lombór zaga mazé ze manúic foijjé íbaré wain gorí do. Tóile eçé dui lombór zon hoiyé, eçé ar dui zon no óibo, ekzon. Dui lombór ze foijjé taré añára ki gorí diyum? Wain gorí diyum. Nemmé gañe sai. ညာဘက်ကလူ သုံးယောက်ကို ဝိုင်းပါ။ Den side ottu tinnúa maincóre wain gorí do. Tóile den side ottu añára tinnúa maincóre ki gorí diyum? Wain gorí diyum, tin zonoré diyum. ညာဘက်ကရေတွက်ရင် တတိယနေရာမှာရှိတဲ့လူကို ဝိုင်းပါ။ Ótoba den side ottu goni aiyeré tin lombór mazé foijjé dé manúic zibá asé íbaré wain gorí do. Tóile den side ottu goni aiyeré añára tin lombór mazé manúic zibá foijjé íba ekzonoré wain gorí diyum. Acá gorí añára samiyana taya nessé tí buzít faijjó. Acá gorí añára video cúru tulí dé céc foijjonto buzít faijjó, no buzít óile comment gorí fariba, bec bec like gorí fariba, bec bec share gorí fariba, nizor saibar cúzuk gorí diba, Easy Math YouTube channel ore subscribe gorí loi no fariba. Aijjar video loi eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.